Tha mi dìreach airson rudeigin a shealltainn dhuibh. Rud a tha uabhasach cudromach dhòmhsa, 's e rudeigin a th' ann a nochd anns a' phàipear-naidheachd seo san Òlaind an-diugh, pàipear-naidheachd gu math mòr a th' anns an NRC. Agus sgrìobh iad pìos mu dheidhinn an dealbh-beò agam, mun Iolaire, mu dhol fodha na h-Iolaire, agus mu dheidhinn Gàidhlig san fharsaingeachd cuideachd. Agus a rèir seo, 's e Gàidheal ainmeil a th' annam. Agus rudeigin a thuirt mi, tha mi gu math toilichte leis an seo, a bheil thu ga fhaicinn, "Gaelic is new sexy." Tha mi gu math toilichte leis an sin cuideachd. Agus tha seo sa phàipear oir bidh film agam air a shealltainn ann an Amsterdam a-màireach. 'S e sin am première Duitseach aige. Ach tha seo cho cudromach dhomh, oir tha mi beò ann an dà shaoghal, tha mi beò ann an saoghal na Gàidhlig, ach tha sin a' tachairt nam cheann agus air na meadhanan sòisealta, agus dìreach a h-uile rud a tha seo sa bhothan agam leam fhìn. Ach aig an aon àm tha mi beò ann an saoghal Duitseach mun cuairt orm, agus chan eil an dà shaoghal a' tighinn còmhla mar as trice, ach tha a-nis san article seo, so tha sin gam dhèanamh uabhasach toilichte. Agus 's ann air sgàth sin a bha mi airson a shealltainn dhuibh. Sin e an-dràsta. Cheers.